Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Комсомольски районӗнчи ача-пӑча спорт шкулне ҫӳрекенсене ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗ тӗлне кунта футбол уйӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. Строительство мӗнле пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Республикӑри адреслӑ инвестици программипе усӑ курса Каҫал енре 10 пин тӑваткал метр лаптӑкра футбол стадионне чупмалли ҫулсем хута яма палӑртнӑ. 60 метр сарлакӑш, 90 метр тӑрӑшшӗ пулать ҫӗнӗ стадион. Унта синтетика кавирне сараҫҫӗ. Ҫамрӑк футболистсене ӑсталӑхне туптама пур енлӗ майсем туса парасшӑн. Подрядчик хӑйӗн тивӗҫне яваплӑ пурнӑҫлани сисӗнет. Яланах иртен пуҫласа каҫченех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак объект ҫинче трактористсем те ӗҫлеҫҫӗ лайӑх. Малтан КАМАЗсем турттараҫҫӗ, ҫӗрсене уплатне тӑваҫҫӗ, кайран щебенсем турттараҫҫӗ. 15 ноябрьте вӗсен срокра сдавать тумалла ку объекта. Вак чулсене халӗ пусарса таптаҫҫӗ, унтан газон сараҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетсем валли ҫӗнӗ ҫулсем хатӗрлесе параҫҫӗ. Вӗсен тӑршшӗ 375 метр. Ку адреслӑ инвестици программипе пурнӑҫланакан 11-мӗш футбол стадионӗ пулать. Ҫак проекта пурнӑҫлама 30 миллион тенкине республика бюджетӗнчен хывнӑ, тепӗр миллион ҫурӑ тенкине районтан пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк кунти стадион тунипе. Мӗншӗн тесен кунта стадион пулсан пирӗн футболистсем выляма пуҫлаҫҫӗ. Комсомольск районӗ пӗрмаях пулнӑ малта. Кӗтне ача-пӑча спорт шкулӗ лапамӗнчех ГТО нормине пурнӑҫлас кӑмӑллисем вӑхӑта сая ямасӑр ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Кӗҫех ҫӗнелнӗ ача-пӑча лапамӗ те пепкесене йышӑнма пуҫлать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.